Сулхьул-Хьудайбият олу цунах, маша беш йолу меттиг, кехат а яздина, договор дина-кх цара, керста нахе, бусулба нахе. Кехат язъеш ерг Ӏела хилла, турпал Ӏела. Турпал Ӏелас язйо кехат: «Мухьаммадун Расулуллах». Яра къамел до Мухьаммадца, Делан элча хилла волу олий. ТӀетуху цо: «Мухьаммадун Расулуллах». Яра договор деш верг ву Мухьаммад ву, Расулуллах, Делан элча волу, тӀетуху цо. ДӀаязъеш верг турпал Ӏела ву, диктовать деш верг Делан элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха керстанах олу: «Хьо элча вуй тхуна точно хууш хилча-м, оха дуьхьал тӀом бийр ма бацара», олу, «дӀадаккха», олу. Расулуллах боху, Делан элча ву боху, дӀадаккха олу. Цара шега ама аьлла, Делан элчано олу: «Ӏела дӀадаккха хӀинца», олу. Амар до-кх цо, дӀадаккха олу. Ӏелас олу: «Ша-м доккхур дац», олу. ГӀиллакх ца хета цунна дӀадаккха. Делан элчанна тӀаьхьа ца возийта оцу меттехь. Делан элчано аьлла ца до цо. «ДӀадаккха», олу Делан элчано. «Вай-м доккхур дац», олу. Абу Бакр хилла, хьалхаваьлла ламаз дойтуш. Делан элча хьа а веана, тӀехьа дӀахӀоьттина. Абу Бакр хиъна-кх тӀехьа лаьтташ Делан элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр юхаваьлла. Юхаваьлла, Делан элчанна хьавогӀу аьлла. А Делан элчано: «Ма, Делан элчано, ма», куьйгашца: «Ма, ма, ма, латта, латта», куьйгашца ишар дина, «латта, латта», бохуш. Важа лаьтташ вац. И кхин цигахь лаьттарг а ца хуьлу, Делан элча хьалхаволий, цара ламаз до. Ламаз дина ма-дехьа Делан элчано олу: «Абу Бакр, ша хьоьга латта аьлча, ша хьоьга амар дича, метта ма вала аьлча, ламаз дӀадайта аьлча, хӀунда веара хьо шена дуьхьал?» олу. Аллаху акбар. Абу Бакр суна хаьа, ма гӀиллакх дац шена олу, хьуна хьалхаваьлла ламаз дайтар олу. Делан элчано латта бохушехь. Оцу метте Абу Бакрас гӀиллакх гучудоккху. Делан элчанна тӀаьхьа ца возийта. Лакхара дуй гӀиллакх? Де.